O'r Super 6, y 6 disglair fe'n ni'n cael o fe ar ddydd Sul, dydd Sul sy'n dod yn hanner tymor, a mae fe rhyw fath o ganolbwynt yn ystod y tymor, ble mae'r 120, 130 o chwaraewyr gorau yng Nghymru'n dod at ei gilydd mewn cystadleuaeth lle maen nhw gyd yn chwarae'n erbyn ei gilydd i ddatblygu chwaraewyr. Maen nhw'n mynd i fod yn wario gemau o 40 munud ar barc yr arfe, a gobeithio ni'n mynd i gweld cryn dipyn o chwarae sy'n mynd i disgleirio talentau'r gorau sydd gyda ni yng Nghymru. Be sydd gyda ni nawr ar hyn o bryd yw, mae Brian Ashton yn cymryd sesiwn gyda chwaraewyr ifanc yma, ond lles ar y fforddwyr. Mae gyda ni cryn dipyn o fforddwyr, dros 40 o fforddwyr sy'n cynrychioli rhanbarthau, colegau a'r tîmau ysgolion sydd yn y gystadleuaeth dydd Mercher gyda ni, a hefyd y fforddwyr dan ddeunaw Cymru sy'n dod at ei gilydd i drial datblygu concept a philosophy o chwarae sy'n mynd i amlygu chwaraewyr ifanc sydd gyda ni o fewn dalgylch yma o chwaraewyr, a gobeithio mae'n mynd i datblygu steil o chwarae dros y cyfnod. I was invited by Gethin Watts. I came down, did some work with the academies. I can't remember when it was now, I think it was just before Christmas last year. And as a result of that, he wanted me to come down and talk a little bit about my sort of philosophy of coaching, how I've developed and changed over the years, and what my approach is to the game. Peth mwyaf yw dysgu technegau newydd a rhywun fel Brian Ashton. Y gyrfa mae fe wedi cael fel hyfforddwr. Mae wedi gweld lot o newid dros y blynydde. Un o'r pethau siŵr bydd pawb yn cymryd mas o heddiw. I ni gyd yn cadw i datblygu fel hyfforddwr. Dim un ffordd yn iawn. A dros y blynydde, yn siŵr byddwn ni gyd yn newid technegau ac yn cadw i dysgu.